Bueno, ya estamos en este nuevo bloque. Tenemos a Ángel Cesarín. Fuerte el aplauso para él, lo vamos a aplaudir. Es un gran invitado. Realmente tenemos para hablar y charlar. ¿Cuánto hace que sos mediático? O famoso, no sé cómo te gusta que te llamemos. Hace varios tiempos ya. ¿Varios tiempos? ¿Varios tiempos? ¿Cuánto? ¿Cuál? Más o menos, sacame 3 años. un número. 3 años, 4 años más o menos que me metí de lleno al ambiente. ¿Y cómo arrancaste? Contanos. ¿Ibas a algunas tribunas? Lo que se pueda contar, ¿no? Porque no quiero ponerme... En realidad yo me dedico a lo que es peinado y a lo que es maquillaje y trabajo para alguna gente del medio, y es ahí donde conozco intimidad de famosos, y después cuando los famosos me atacan yo salgo y respondo, y yo ya me meto con lo que es su vida personal, porque si vos a mí me atacás yo te voy a atacar donde más te duele. ¿Con quién explotaste mediáticamente? ¿Con quién exploté mediáticamente? No sé, porque... Tenemos igual un repertorio, ¿no? Te pago un Excel, mi amor, te peleaste con todo el mundo. No Pues, sé, porque con todos los que me he peleado los hice llorar a todos. Yo hasta me el das día de miedo. hoy No. no lloré, no. Sos Hasta duro. me quisieron pegar, el ex de Ricardo Ford me quiso pegar y me infama. No, pero yo Pero nunca ahora sos lloré. amigo de... Sí, la mejor con él, sí, siempre, sí. ¿Y cómo lograste la buena relación después de una pelea con un chico que... Fue él el que me pidió disculpas después. Rodrigo, ¿no? O sea, Estamos hablando. el que me empezó a escribir él y que me dijo que bajemos un toque los cambios. Yo le dije que estaba todo bien. Y así empezamos, pero de ahí no nos vimos, digamos. Es solamente WhatsApp, Facebook, nada más. Ya no es la misma amistad de antes de ir a tomar una cerveza o de ir a tomar mate o che, Cesarín venía a hacerme algo al pelo, en la cara. No es lo mismo. Y así me fue pasando con Charlotte, con Loan, con Piazza y así. Bueno, Piazza... Estás nombrando gente que yo me veo tentado a preguntar es un montón el de tema, cosas. Piazza es el tema más fuerte, ¿no? Sí, fue algo De raro. estos últimos días. Fue algo raro porque... ¿Cómo comenzó la relación con él? Piazza hacía un casting que tomaba modelos, me presento yo al casting, estaba todo bien, él dijo que sí dábamos con un perfil, que éramos para una fiesta en el diario Clarín en Mar del Plata. Después a la semana que se estaba por hacer el evento, él nos mandó un mensaje diciendo qué ofrecíamos nosotros para poder asistir a esa fiesta de Clarín. Y es ahí donde comenzó todo. Yo le preguntaba, ¿vos qué querés? Y él me decía, ¿qué te animás a hacer? ¿Sos lindo? Esto, lo otro. Pará, Me empezó a no, mandar- pará. ¿Qué te animás a hacer? ¿Qué te animás a hacer? ¿Qué te animás a hacer? Es complicada la pregunta, pero ¿Qué tenés para ofrecer? ¿cómo arrancó la Claro. charla para llegar a la intimidad de qué te gustaría hacer? No, porque él decía ¿O estaban que hablando de trabajo? estábamos hablando de trabajo, pero él nos hacía desfilar a nosotros y nosotros teníamos ropa interior. intimidades con él. Ya pedía foto en boxer, videos, o que le manden un audio, así lo calentás. ¿Y Walter estaba consciente? Walter es el marido de Piazza. ¿Estaba Sí. consciente de todo esto? Como dijo en No, algunos programas. supuestamente él dice que sí cuando estuvo en los programas, pero no porque si Flor te lleva a mostrar todos los audios, él dice que no se entere mi pareja, que no se entere mi pareja, que no se entere mi pareja. Era como que todo el tiempo. Después cuando sale Walter a hablar, él dice que sabía todo. Que Piazza... Bueno, consensuaron para que él no quede como un boludo, Claro, no hay duda. él me Cornudo, pero creía a mí conocía. que yo haya estado con Piazza, pero lo que él no creía, que Piazza se enamore de mí. Era lo que salió a hablar ¿Y vos Walter. creés que Roberto se estaba enamorado de vos, de verdad? No, era todo para estar. Pero él quería que le con muestres él. cosas que después las iban a poner en el escenario, seguramente. Qué mal Aparte pensado. lo que menos quería era No, que pero- todo esto llegue a la tele. Bueno, pero evidentemente la charla, más allá de lo laboral, trascendió y fue un plano personal, Claro. porque si le está diciendo que no se entere, porque, a ver, si vos haces un casting para elegir personas, bueno, sí, pedí fotos en boxer, me parece que es lo más natural porque sos modelo, obvio, ¿verdad? sí, Pero ahora, si ya dentro de la charla dice, pero no le cuentes a mi novio, o sea, ¿cómo fue la charla? ¿Cómo arrancó? ¿O fue directo a los papeles? ¿Te dijo, nos acostamos, me encantaría estar con vos? ¿O fue todo más paulatinamente, un poco más Fue tranquilo? todo, como te estoy comentando, agresivamente, a los guasos. A los bifes, Fue todo ¿no? de Del una, barrio. o sea, fue todo... ¿Pero terminaste teniendo algo? Contá. Contá. ¿Llegaste o no Sí. a tener? ¿Tuviste algo con Piazza? Sí. Muy bien, me encanta.
encanta. Sí, pero igual, yo no tuve lo que quería, que era la beca, que era el desfile. Ah, ¿no fuiste a Mar del Plata al final? No, por ese lado puedo decir que Vos, me cagó. o sea, ¡Apa! A ver, Ángel, vos no tenés drama en tener sexo por conseguir un lugar. Y no. Pienso yo que... Lo dudó mucho igual, ¿eh? No, dijo ¿sabes lo lo que pasa? Que hay muchas... es el método más fácil también de llegar. Y muchas de las que están en la tele, y sé de varias, que Bueno, ya ¿Qué tirá la acceden? lista, mi amor. Tenés que tirar la lista acá. Tenemos un nuevo panelista acá. Obvio, se queda, Bueno, se queda. varias llegaron por eso. Y sí, obvio. Bueno, no es ninguna novedad, ¿no? Pero No, vos tenés la data sí. con nombre y apellido, podrías tirar alguna. No sé si tengo toda la data, pero conozco a varias. Mucho casting sábana. en el Mucho medio. casting sábana, Sí, sí. sí. ¿Qué son más las chicas del bailando o quizás Todas en general. En Sí, general. esa pelota No, toda. no, no, porque esto en general, cualquiera se muere por estar. Y te lo digo yo que me considero, siempre cuando yo hablo de otra persona me considero yo. Y yo soy una de las personas que, como quien quiere decir, entre comillas te lo digo, se muere por estar. Y yo sí me muero por estar en el Está bien, bailando, sos en el sincero. medio. Yo soy muy sincero. Pero a mí lo que no me gusta es el careteo, o sea. Después son Yo conozco señoras. a varias, conozco a mucha gente que por estar un segundo hace cualquier cosa. Bueno, está el rum rum de que tenés ganas de estar en el bailando. Sí, me Está el rum rum que gustaría. puede llegar a estar Ángel Me re- en Mirá, el te bailando. convocan Pasado, con Tiago. Varios meses. Sí, avisa. fui varias veces al piso y... Y si te dicen bailar con la bomba tucumana, te va a Yo cagar a bailo, palo. no tengo problema. Sí, Si ella se Jugoso. anima, Lo más jugoso que puede haber es eso, no hay duda. si ella se anima, yo no tengo problema. Pero le tenés que hacer un debulé, no sé cómo se llama, la tenés que revolver por los aires. Que vos me lo haga estás- ella a mí, que sea al revés. Ay, mi amor, muy Pero ¿cómo divertida. quedó la mi amor. relación con la bomba? Claro, más No, allá quedó después de las todo mal. cámaras. Todo mal. Quedó Vos me todo contaste una vez, me acuerdo que se encontraron en un restaurante. Nos encontramos en un restaurante ahí en Santa Fe Que te pidió por favor y que me pidió por favor que no cuente nada más o que no diga que ella... Porque ella me agredió en el baño. Pero quedó todo ahí. ¿Te agredió físicamente? Claro, me dijo que no me meta más con el hijo, que el hijo de ella no era gay. No hay ningún problema si el hijo de ella es o no es gay. Pero ella salió diciendo que era macho, viste que se armó una, Sí, una sí. polémica. Bueno, con respecto ella a es él. media homofóbica. Pero- Ella dice que no, porque bueno, dentro del ambiente obviamente hay mucha gente gay que trabaja, peinadores, camarógrafos, Aparte, microfonistas, productores. Sí, hay gente que hace fotos, mi amor. Ahí está. Me Fotógrafo. encanta, mira. ¿No se parece a Beto Jorge, nuestro productor? ¿Eh? A Beto Casella Los tiene un productores aire, ¿eh? también hacen casting sábana todo el tiempo, ¿no es Sí, cierto? obvio, sí. Bueno, No. y hoy tus proyectos, más allá de tu anhelo de estar en el bailando. No, eso, yo gracias a Dios me siento bien porque por lo menos tengo mi trabajo, hago lo que me gusta y No nada, sabe que bien peina, ¿eh? cada Sí. cosa, gracias. Excelente. Contanos alguna famosa que sea muy copada, bueno, ya que no querés hablar mal. La por lo más menos. copada para trabajar, que tiene paciencia, que no jode, Que no no le tanto importa spray, nada, basta que la es- planchita, el secador. que ¿Cuál es la nunca. que menos se queja de todas? ¿Cuál es- Todas se quejan. No, Yo una que sea la más copada. Más allá de modelos, actrices, ¿A dónde te celebridades. peinó? Se Note, quejó chico. Flor siempre, a ella le gustó todo lo que le hice. Flores Gauchita. Con el peluquero, ¿no? Con el peluquero. No, pará, estamos hablando dentro de un contexto de la peluquería, ¿no? No, muy profesional. Muy bien. ¿Peinaste a Moria alguna vez? No. ¿No? Ah, menos mal. Mira, acá tenemos un fanático de Moria. Ay, mira. Avísame cuando la peines, yo te llevo la peluca. Moria. Puede ser. Moria, llamame, dice. Vamos Bueno, a Parque del Lugar, nos trepamos un rato. Dale. él está insistiendo con que se quiere trepar. Vamos a Bueno, trepar. realmente es un placer tenerte. Vamos a estar con él en el próximo bloque también. Estaremos hablando de la actualidad, de todo lo que está sucediendo, todo lo que suena en el ambiente artístico. Así que no te vayas, seguí con nosotros en Sonido Ambiente.